Hola a todos, en este video está dirigido para los administradores y enfocado en cómo crear las respuestas rápidas que utilizarán los agentes una vez que estén dialogando, chateando con los clientes o con los usuarios. Bien, en el módulo principal a la izquierda vamos a Configuration y en la zona que dice Quick Replies hacemos clic. Se abre la siguiente ventana. En esta ventana nos solicita el campo de un título, un mensaje y si quieren adicionar una imagen de la respuesta rápida, una imagen. Por último, solicita el grupo al cual va a pertenecer la respuesta rápida. Una vez que se llenen todos los campos, se creará la respuesta rápida. Veamos algunos ejemplos. Ejemplo de este, cuentas a depositar. Si se necesita editar el texto o cambiar de imagen, hacemos clic en el lápiz que está acá que dice Update y nuevamente, como mencionamos, pide el título, el texto que va en el mensaje y la imagen que va a visualizar y el grupo al cual pertenece este cliente. Los nombres de los grupos son variados, como podemos ver, hay grupos que se llama entrega, mandos medios, servicio de clientes, a la venta, redes sociales, gerencia, inventario. Si yo llego a seleccionar inventario, significa que este mensaje rápido, pues la respuesta rápida únicamente lo pueden utilizar los agentes que pertenecen a inventario. Si ustedes quieren que este mismo mensaje se repita a otros grupos, a otros proyectos o departamentos, se debe repetir este proceso por cada uno de ellos.